paquete, creo que sí es lo que estaba esperando. Anteriormente hice un video porque pensé que era ese, pero vi la aplicación y decía que también la habían entregado. Mire, estoy temblando porque yo dije, puta, se lo robaron. Vi como la foto que ellos toman y la puerta salía como diferente, entonces me dio por mirar el pasillo y lo habían dejado en otra puerta. Entonces, aquí está. Creo que sí es lo que estaba buscando. Tengo el corazón a mí como de la ira que me dio, como, ay, no, en desespero. Ya estaba llamando de... Así, ay, no saben todo lo que yo esperé para comprármela. Me hace mucha ilusión, aunque espero realmente ponerme juiciosa a crear contenido porque realmente me gusta. Solo que es que no tengo disciplina. Estoy trabajando mucho en eso porque me cuesta tener una disciplina, me cuesta ser constante con algo y así me guste. Me enfoco tanto con las responsabilidades día a día que no me tomo el tiempo como para hacer las cosas que a mí me gustan. Espero sea una gran motivación, aunque no deberían haber excusas. Uno debería hacer las cosas con las herramientas que uno tiene en la mano. Pero pues bueno, Dios me dio la oportunidad de tener esto, así que vamos a probar a ver qué tal.